y bienvenidos al restaurante de Francisco. Soy Francisco y yo así será tu camarera esta noche. Hola, ¿dónde están todos? ¿Qué quieres decir? Tú sabes, todos los otros comensales. Ustedes son los primeros clientes en venir aquí. Además de mi madre, por supuesto. Entonces, ¿por qué había tantas reseñas del restaurante en línea? Mi madre escribió esos. Oh, está bien. Bueno, ¿podemos tener una mesa por dos, por favor? Sí, de esta manera. ¿Puedo empezar con un bebido y ensalada? Sí, por favor. Quiero una Coca-Cola dieta. Lo siento, señora, pero solo tenemos Pepsi dieta. ¿Tú prefieres eso? ¿No tienes Coca-Cola dieta? Eso es inaceptable y ridículo. Pago dinero para venir y tener una buena cena con mi esposo Lance. Exijo Coca-Cola dieta inmediatamente o un reembolso. Necesito mi Coca-Cola dieta. Quiero el té, por favor. ¿Verdad qué puedo hacer por ti? Bryn, quiero que dejes de gritarle al camarero. Es embarazoso. Lance, este servicio es horrible. Tengo todo el derecho de gritarle al camarero. Este diseño interior es horrible. ¿Y quién pone una foto de una cabra sobre la mesa? Ni siquiera ha traído nuestra comida todavía. ¿Qué tan horrible puede ser el servicio? Y personalmente, creo que la imagen de la cabra es bastante hermosa. Es mejor que algunas rosas cliché. Aquí está su té y ensalada, señor. Para usted, señora, no tenemos una Coca-Cola dieta, así que te traje una dieta Pepsi. Perdóname, no puedo beber esto. Y esta ensalada, ¿qué es esto? Me niego a comer algo por el estilo. Exijo que me traigas otra ensalada. Esta lechuga seca no satisfará mis necesidades. Karen, comiente. Francisco, creo que estamos listos para ordenar. ¿Qué puedo traerte? Yo quiero la comida de salmón, pero yo necesito que esté completamente centrada en el medio del plato. Yo quiero un lado de frijoles con eso, pero necesito que haya exactamente 10 de ellos. Si hay más o menos de 10 frijoles en mi plato, necesitaré un reembolso inmediato. También quiero que los frijoles se coloquen en el lado izquierdo del plato. Karen, no necesitas ser tan dura. Yo prefiero mis camarones sin colas y puedo tener eso con papas fritas. Con un lado de salsa de tomate. Nosotros necesitamos la salsa de tomate a un lado, no encima de las papas fritas. Personalmente, prefiero mi salsa de tomate encima de mis papas fritas. Y me gusta más el atún que los camarones, si prefieres eso. Nuestro atún es nuestro mejor plato. Nos importan tus pensamientos y nunca has tenido clientes reales. Tienes suerte de que sigamos aquí. Ahora ve a hacer la comida, por favor. Por supuesto, señora.
Avísame si necesito algo más. Catherine, comise. Tu cena está servida. Destrusar. ¿Qué es esto? A decir algo sobre el restaurante de Francisco. Es horrible. La comida ni siquiera es comida real. Y el servicio es horrible. Fuimos los primeros clientes allí. Además de la mamá de Francisco. Estoy tratando de hacer un punto, Lance. El punto es que nadie debería tener que soportar lo que tuvimos que hacer en ese restaurante. ¿Qué pensante, Lance? Prefiero otros restaurantes sobre Francisco's. La comida no era muy buena. Más bien horrible. Karen, eso no es muy amable. Digamos que los camarones estaban un poco secos y las papas fritas estaban demasiado saladas. Mi salmón era absolutamente asqueroso. Pedí específicamente que se sentara en el plato y fue a la izquierda. Entiendan eso. Solo había 9 frijoles. 9. Exigí en reembolso, pero Lance me dijo que no puede obtener un porque tiré la comida al suelo. ¿Cómo qué? Vamos, Lance. Muy bien, Karen. No nos dejemos llevar. Y luego... Muy bien. Vamos a finalizar esta revisión aquí. En conclusión, el restaurante de Francisco no era bueno. Definitivamente escribí una reseña en línea. Prefiero que no hagas eso. De todos modos, esta ha sido la revisión de alimentos de Karen y Lance. El fin. Because then you have to talk. Okay, Katie, stop zooming in on her face. No. That's George. This is George. Where's Tina? And this is Tina, and these are our baby goats. I'm sorry, I can't be normal. I'm so awkward. Karen's purse. Yeah, Karen. Oh yes. Okay. Go!